Við erum stödd hérna fyrir utan Hamra í Hofi, en hérna stendur yfir æfing hjá Sveini Dúa Hjörleifssyni, óperusöngvara, og Hrönn Þráinsdóttur, píanóleikara. En þau eru einmitt með tónleika hérna klukkan 8 á fimmtudaginn næstkomandi. Við skulum koma inn og athuga hvort við getum truflað í smá stund. Hvernig ganga æfingar? Mjög vel bara. Við erum búin að hittast nokkrum sinnum í sumar. Kom hérna heim í júlí og við byrjuðum á því að hittast nokkra daga þarna í Reykjavík og æfa aðeins og síðan svona af og til í sumarið, allir á ferð á flugi, þannig að við hittumst nokkrum sinnum hérna og fyrir sunnan. Síðan núna tökum við síðustu dagana með trompi og förum vel í gegnum þetta. Þannig að þessi æfingarprósess miklu lengur en 1-2 vika? Nei. Jú, kannski, já, við erum búin að hittast, hvað er sem búin að æfa marga daga? Sennilega svona 5 daga, eða 6, svona góðar æfingar. Já. Það ekki? Já. Og svo hérna erum við í Törn núna 4 daga fram að tónleikum. Byrjuðum í gær. Við erum með 5 strássljóð á þýsku, sem eru gullfalleg öll sumir. Síðan tökum við 2 gríkljóð, eitt af þeim ég búin að þýða, ég ætla að sjá hvort ég ná að þýða hitt. Hann er ekki bara söngvari, heldur ljóðskáld. Já, og það er alveg rétt og ég þýddi þarna eitt ljóð sem að verður, sá texti verður sem frumhlutur hérna á þessum tónleikum og síðan erum við með 2 aríur og síðan okkur íslensk lög. Ef við snúum okkur aðeins að þér, Sveinn, þá ert þú búsettur í Austurríki. Já. Og búsettur í Linz, eða ekki? Jú, Linz, rétt. Og starfar þar? Já, fastráðinn þar í óperuhúsi, Landesteatri Linz. Það er nýtt hús, það er nýbúið að byggja, byggt nýtt hús og opnaði fyrra, sko. Glæsilegt í alla staði og gaman að vinna þar. Það er alveg til fyrirmyndar, sko, svona tónlistarleikhús, má maður þýða. Það er sem sagt byggt og hannað fyrir flutning á verkum, tónlistarverkum, svona óperum, ballettum, musical og slíkur, óperum, óperettum alltaf líka. Það er náttúrulega skemmtilegt að þó að músíkin hafi kannski blundað lengi í þér að þá varstu nokkið að stefna að því að verða söngvari eða óperusöngvari. Nei, það kom seinna, sko. Ég byrjaði bara eins og flest ungt fólk svona að þreifa fyrir mér hér og þar. Fór hérna einu sinni í eina önn held ég í VFMA. Það var ekki fyrir mig og ég fór fljótlega á sjó og fekk vinnu hjá Landhelgisgæslunni og var þar í rúmt ár og fór í framhald af því bara í stýrimannaskólann. Ætlaði mér bara að vera í þessu og sildi meðal annars síðan á sumrin á Súlunni hérna, heitinni. Já, og síðan á meðan ég var í stýrimannaskólanum í Reykjavík, þá byrjaði ég að syngja í Kjallakur Reykjavíkur og byrjaði að taka söngtíma þá, bara svona til að leika mér, sko. Það gekk bara vel og það voru fólk hvatti mig í það, svona Frissi, stjórnandi Kjallakurs Reykjavíkur, hann var svona fyrstur svona til að hvetja mig áfram í því og benti mér á söngskólan hann, söngskóla Sigur og Demens, það sem hann var að kenna og er að kenna líklega áfram og ég byrjaði þar sem sagt svona að læra og síðan vatt það upp á sig og ég endaði þarna í Vínarborg 5 árum síðar og síðan í Linz. Hefur þú sem sögu að segja byrjaði í viðskiptafræði og endaði sem píanóleikari? Nei, ég vissi nú eiginlega mjög snemma að ég ætlaði að vera píanóleikari. Ég man eftir ég ákvaði ég var 12 ára. Ég ætlaði að vera píanóleikari og ég ætlaði að fara út að læra. Sem ég gerði, bjó í 9 ár í Þýskalandi, lærði og starfaði, en svo er ég búin að vera heima í núna 7 ár að verða. Þannig að þú hefur unnið við þetta bara, senastu 15 ár eða svo? Já, cirka bát. Já, og líka vel. Maður kynnir svo mörgu skemmtilegu fólki og ég starfa sem píanóleikari í fullu starfi, en svo er ég bara í ýmsum verkefnum og svona, eins og þessu með honum Sveini. Já. En allavega, það eru tónleikar klukkan 8 hérna á fimmtudaginn í Hofi og klukkan 3 í Hörpu á sunnudaginn. En þið ætlaði að enda þetta með einu lagi til okkur. Já, það er Vögguvísa Höllu, Sofðu unga ástin mín, eftir Björgvin Guðmundsson. Ég segi gangi ykkur vel og hvet alla til að mæta. Takk fyrir. Mamma geimi
skulum ekki vakum dimmar Það margt sem myrkrið veit, minn hugur þungur. Oft ég svarta sandinn leit, svíða grænan engi reit. Í jöklinum hljóða dauða djúpar sprungur. Sofðu unga ástin mín, út í regnið grætur. Mamma geymir gullin þín, gamla leggj og völu skrín. Við skulum